Hello everyone, welcome back to my channel. Lam shopin no jo to no ti shani katal video wo. Ini di pro mai chali ate. Mon cha jong shne mo an chala bia. Sutat mara bazani toy family tam awan sido. Tam awan han chai me tam tak sana nai ka. An chala ga bau oi baksa. Doctor thana tak phan phai ko. Tabok sare duita baje to. Tini di pro mai chali ang bo no sajin ge mai chana mu ta. Keran mang phone che sa sri ma nagranai kha je mia honi simi current thangmani koyekdin wati phai tongla ni ba current rok phai wati ni jarte ge tabo current phai jang ge tabo ke phone charge ranai am ani phone ba charge kri apni ba video khai mangla ge phone rok charge ra pa kya pro video khai si ja tabo khete bo current thangka phone hangke odek charge nya khata 70% rok ge an basai bno ko phaisa nong doctor thangani seda bo mai sai jong wate phake bo current kre mani ha chala jab su sita para rok chini yang para rok tam ka sai mania nong para tam para hana nong para tamo wate ro phake current phai ang ha sagadi lama sama chồng à anh tìm mama và tìm phải cái cần phải chờ là xong pula video pan ra upload khai mi ai edit khai ra pan ra upload khai mi anh chồng anh Facebook profile has some issue phải ông problem nó chồng à ông nó ঠিক khai thế sẽ pura contact cái sự tự áp dụng Samia, here go story peka. They buy them. Takum kesa. Mong get to the samanim. Takum is rania. Takum. Ang tini si talo na la si kunsa se. Ani po na la ba loga tong ingas tong niya. Takum rok ke hapai kha odek khabe ko chini takum ni tei salai jaya manam so karuni pai bai ma ro horuta tabo ke puncho be regna phaidi daily romi ma da o punno hak thas thaya yang wang bo kese gung tong kha o punno ke romi damang se jalang shuwa mo samjani thuton habde jotono hor kaham tabong ke hor ni mai chana bagai asuk jak mai che ani thuma se ani busai bai busadi ne sosa jawai tabok mai chana bai asuk jak bo mai khrote phaijak bo hinge tok tei hinge angke to diporo bo mai cha jakya apni bagai hor hinge bithiro bo chajangnai tongo apni bagai mai chana musuye phano tabok masa sinai mai che ani tongmani tabke mai che paikhang iko kisa si sau sai pa liya ang ti khurbo mai cha je ya nor to sai mano ang ti khurbo awan chimi si sai chung mai si sano mu liya si da kun bhane sano mu ya mai mai okriya hangke tabo mai kisa sawoi sodo bithi sajang nai simi tongoi si mai jawa good morning phung ka ham ro tatno tabo hangke phung thui pa sawoi yang lamo phaijak kisa hinna ne bisa ke raba na thangka ya ma sangke bus ya ko lama him jaga balo soka wati mang phai tong ba tini ku pa te phai te ko din dili wati mang phai tong pa wati ro ke him ya him jaga mang tong ba tini ka kisa him na ni phai ka makam hu su jai tha और thangke se makam su sini ta Satong kama ke tumi phai ka tini ka saime ya tebo 10-11 baje khede te wate phena meya bu funga sisiring ke Satong tong kham hangke 10-11 baje hangke wate phani surong kata nogo thangsilai bui kapung ma phai lamo tabo hangke nogo phai kobras khai tong ang ani yang takum bo kese mani sita ge norok bai ang brush rok khai pai makha ro so pai akoi malisina
So guys, tabuk mokhang sui phaika tabukang biti jaranai dong ani bohok khali maija jaya bohok khali biti jaranai dong ta ke maija ba jaranai dong ta ke biti sigang sai mana wo biti sigang sabai biti sabai ke norok phanai ani bisna rok tisanai ke samu khai dong ke biti jana bintu spogoi thanga min ban biti sigang jaina gana tei betalai thanda mi thanga all the filter ni tei mix khai gana ta ke bisna rok tisagana ke bisna rok tisapai norok phatpai koi norok pai malaysia tabu ke norok phatpai bisna rok thepai akoi moi bati boxai ka baja moi hinke kakumu peram te jana bagai bati boxai ka baja ta hanke ama hanke mai shongka thapawa ke hanke gas bati boxai ka baja ta hanke kuto gathne tabu kisa asu chongketa tabu hinke kakumu peram bati boxai romani kokos kuto kha ke yang hinke kakumu tanjak ang hinke to kakumu roga sutani neya ama se tani ro ge tabo kakumu khiklai risinai ang bati marke kutoi tongka tabo hinke kakumu khiklai ri paikha ang hinke kakumu ni loge ang te kaisa sakumra bosok boranai ko sakumra bosok ke kisase sakumra bosok hinke tabo riya kakumu mon kese khiklai nai tamo hinke datino mon bola take mamu song paikha ke moi hinke mungsa je songo kakumu boranabati gete kon phan songli ang salewo mojeng khanya ni jongmon khalia ke mai ke tabu saya ko mai ke tini ke an pesai nai singi sasinai bo rabarai phayase mai chaya bo bani baksa sanai bo phaina ni 10 tar bajnai epan nai singi tongnai tini ke mai chalia baksa sasini ta guys tabu ke ani besai bonogo phaiga ani besai nogo phai se jeng khorongni bo kosthui phaijak bla khorongni ge rabar chitok tradok boy chidok snai paikha ge tabu ke buti tukuna nai tongo ge angke mai khulchilai tabu ke mai khulite phaijak eko moibo mungsana te konfan koroi ge tini ni video hangke ang o jaga mo saksinai tada